أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم يسر لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم إنك تعلم حوائجنا فاقضها. Ya Allahu, ya Allahu, ye masihu ya leo yahe Laylatul Qadr, ritiyo harimwa ye liste yaho wadjoka henda wahedji, wadjoenda wahedji wafanye umra, windji na hedji na umra. Ya Allahu, ritiye tseno harimwa ye liste yaho wadjoenda ye hedji, wadjoenda hedji na umra, uridjaanlie rendo raone ya Al-Kaaba nkado zindji na zindji, haina yahenda yende tsena, yatsuhenda yaridi yende, yaridi yende. Ye masihu ya leo yahe Laylatul Qadr, ritiyo harimwa ye liste, hauka we utiye liste we wandzao, we ubadili uza zandzao, we uhendjeze izo wandzao, we ubadili izo wandzao, we uhantsi izo wandzao, djaanlie masihu ya leo yanu, o wakati nda unu wo, uritiyo harimwa ye liste rasi ro warizaya reze fami, ridjoka, uritiye harimwa ye liste yaho wadjohenda Maka na Madina, daima, daima, wadjoenda Maka haraka pvanu, wadjoenda Maka wanono na swiha na santé ndjema. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم ارزقنا الحج والعمرة. اللهم ارزقنا الحج والعمرة دائما، دائما مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأهلنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا إنك بالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Watukufu, apvasa inu ngasina dakika 4 basi, 4 minutes. Ze 4 minutes izo, ze dakika ze 2, ngarotowa ifatiha ya haja, yaho wandru watowa ze swadaka, riwatole fatiha haja iyo ikao riwandisiza, hele dzina kuu la Mungu, riwatole fatiha ya raru apvasa inu, ifatiha iyo yehisa ze 2 minutes, ngamdjo rongowa 2 minutes basi, mdru atsudjo pveza ha déconnecté, nimwambieni izo mdru adjo ufanya apvasa, ze dakika zabaki zinu, izo mdru adjo ufanya ho dahoni, urenge wana wakati ufanye zo ndjo uhambia, ili uhundre bahati yahe Laylatul Qadr. Ili uhundre bahati yahe Laylatul Qadr ya leo, Mngu ahure huri, no mdru aunike za kheri, ngamdjo rongowa 2 minutes, nimwambieni wana ndrongo, vite fait, uka mdru nafendjau, yafendjau, yafendjau, ufendjau, ufendjau, nimwambieni mfanye. Re ulo tohara, re utsi tohara, ngamdjo wambiani na ndrongo apvasa ili mdru yafanye, ili ridjo uziya. Raha nedja wambiani na ndrongo wao, ngaridjo utowa fatiha apvasa, yandro kaunganyi YouTube, besho angani mmononi waka wandjia mna mushkila, au kana ikayi roha hula, na mi ndjaka hangalia hula, sha tsidji concentré ye dua pvo raka uomba, hula izimi hambapvi, halafu pvo nadjuse matso ndapvo naona, sha tsirudi tsena tsiredjeza hula YouTube, ngamdungao déjà ngasina muda mwindji pvanu, msa ngamdungao ye dua, sha pvo hari pvale iwahiziya, ndjaka uona, he, pvo radji concentré ne dua, ngaritsaho ze samaha izo, au ka iyo tsi kusudi, tsaila, sha ndapvo ikao ndjaka uona hule kaiwahiziya, halafu tsirudi tsi, pvo na udjusa dja unaona, tsirudi tsimredjezezani mlo YouTube. Haizo ngarotowa ifatiha haja iyo, ili rimwambieni vite fait, ridjo uziya apvasa. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngarotowa ifatiha haja, yaho wandru ikao ndo watowa ze swadaka izo. Nana wandru wasaya tsena wanipvesheya message, wakahandza watowe swadaka, natsuwa hina wadjibu, ngapvo wandru wakahuntsaha ili watowe swadaka pvao, ili wandjiyo harimwa efatiha yinu, sha ndjao kwadjaniparisa, ngariwatiyao pvo hari pvao, hauka watiye niya, wadje watowe swadaka iyo, insha Allahu Taala, ngapvo wanuzisa le dzina, natsuwa hina wanika, enamna wadjo pveha ye swadaka, ngapvo wapveha message zindji, natsuwa hina zisoma, na ungo una haja zahao, no wandroma hao, no wana hao, ne ze fami zahao, za unono na maesha, haizo apvo ntsina udjuwa riwadhulumu, besho raha kwadjatowa ila swadaka, sha ngamombo Mungu, nishinde niwa répondre, niwaeleze enamna wadjo utowe swadaka iyo, Mngu yadjaanlie washinde waitowe maudu mercredi, au hondra ye jeudi, insha Allahu Taala, rangu watriya ye niya, sha kwadjashinda waniparisa, wanipvesha message zindji, imo WhatsApp, ngamdjuo tsiono ze message zindji, sha ndja wahina zidjibu pia, na wandru wakandza wandjie harimwa e Fatiha, wakandza watowe swadaka pvao, ayizo insha Allahu Taala ngariwatriyao pvao, owawahi watowa, rawaleka uraha kwadjawahi, sha watriya ila niya watowe ili wandjie, si wanadamu, ayizo nariwatriye pvo hari, insha Allahu Taala, Mnyezi Mngu ndo djaaliya washinde watowe swadaka, waitriye niya iyo, waitowe maudu mercredi, au waitowe ye jeudi, insha Allahu Taala, hauka pvo risa ngariwatriyao pvo hari, be shwara kwadjatowa sha ngariwatriyao pvo hari, hata wadjoka hudja waitowe, ngwadjaaliye ze swadaka zahao izo zikaye kheri na baraka ohao dju, zikaye mesha mema na unono na kheri. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngariwatolao Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Baanda yapvo ridjo mwambiani zo mdjo fanya pvasa ili riziye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، له الملك وله الحمد، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، له ما سكن في الليل والنهار، له ما سكن في الليل والنهار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن الله لطيف خبير. علا فقهر حكم فعدل. علا فقهر حكم فعدل. أنعمه منهمرة. ذو حكمة بالغة، ذو قدرة مقتدرة. Ya Allah, ngaritoao Fatiha ya haja hele dzina kuu lahaho, hele dzina bole lahaho. Owandru wanu ikao watowa ze swadaka ngapvo wasa warambiya uka wahundru ze haja zahao, uwanike na zasaya. Owatsuhundra ze haja zahao uwanike zo. Nano wasa watriya ye niya wandzo waitowe watsuwahi wadjo hitowa maudu uhondra ye jeudi, watriye pvo hari pvao. Ro wasa waitowa, rawala watriya ye niya hauka hurambiya, ye mtrume wahaho harambiya ukana he niya mndru yatriya ye unikiwa, watriya pvao ye niya waitowe, kwadjawahi waitowa, sha ngwadjo hitowa maudu hondra wo ushao, watriye pvao pvo hari, uwanike ze haja zahao. Djaaliya ze swadaka zahao izo zikaye mifunguo ya kheri. Ze swadaka izo hele dzina kuu lahaho ridjoka huomba pvasa Fatiha iyo. Djaaliya ze swadaka zahao izo, ze swadaka izo zikaye unono uwanike. Djaaliya ze swadaka izo zikaye sababu uwanike unono, haina ulo mwade yatowe swadaka iyo, au udjo kahitowa, djaaliye swadaka iyo ikaye sababu yapvone owade wo urohe, eka ngena haja ya maesha ya mdrume, ya wana, ya hazi, haina haja waitriya. Ngodjuo ze haja zahao, angaliya ze roho zahao, ngodjuo madzina yahao, angaliya ze besoin ne ze haja wazitriya, reka hazi, reka maesha, reka mdrume, reka mdrumshe, reka wana, reka msafara, reka mapapier. Wende udjuo, angaliya ze haja izo, hele dzina bole lahao, hele dzina kuu lahaho, uwanike ze haja zahao izo, ya Rabbal Alamin. Wangaliye masihu ya leo, ya he Lailatul Qadr, heze rahma zahaho, hele dzina kuu lahaho ilo, uwanike ze haja zahao, wende udjuo, enamna udjoka uwanikazo, maudu ndo ushao, eleo, uwanike ze haja zahao izo, wende udjuo, eyandzo unono, ewandzo maesha, ewandzo hazi, wanike. Ngarihomba hele dzina kuu lahaho, ye Fatiha iyo ngaritowao, yahao, ya heze swadaka izo, udjaaliye zikaye dalao na bahati na maesha na kheri, uwanike za kheri. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك لهم. Ngarihuombao uwanike. وأن تتقبل صدقاتهم. Ukubali ze swadaka zahao. باسمك الأعظم. Hele dzina kuu lahaho. الذي إذا دعيت به أجبت. Eka huombwa hele dzina ilo uwe udjibu. وإذا سئلت به أعطيت. Eka hutsahwa ndrongoo hele dzina ilo uwe tsonika mndru. Basi ngarihuomba we Fatiha hadja inu riwaombeleye, hauka Mtrume hamba eni yaombeleya mwananya dua utsi yapvo yammonao, ye dua yoka makbul, ngarihuombao uangaliye ze roho zahawo no harimwa ye maesha yahawo uwanike ze niya wazitiye makuswada. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahumma ngarihuombao he le dzina laho kuu. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الليلة القدر نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو لآتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبإ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبء في السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. فنسألك, ngarihuombao he le dzina bole, le dzina kuu lahaho. يا الله، يا الله، باسمك اللهم لك الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا اللهم يا اللهم يا اللهم تقبل حوائجهم. Mnyezi Mungu wanike ze haja zahao. Mnyezi Mungu watolee ze mbwade zahao. Mnyezi Mungu wanike izo wandzao. Wanike ze besoin zahao. Wanike ze haja zahao. Ewandzo unono umnike. Ewandzo maesha umnike. Ewandzo mdrume umnike. Ewandzo mdrumshe umnike. Ewandzo wana umnike. Ewandzo umlekeze ze mdrume umlekeze. Ewandzo umlekeze zo wana umlekeze. Ye ulo na wana wapoteya uwalekeze. Ye ulo na haja ya hazi, ya maesha, ya nyumba. Haina mdru yapvo, wende udjuwe haja yaho, he le dzina kuu lahaho. He le dzina kuu lahaho. Wanike ze haja zaho. Ya Allah, ya Allah. Riamini uka le dzina laho lo puissance. Riamini ukana lo puissance. Kubali ze swadaka zahaho. Wanike ze haja zahaho. اللهم تقبل، اللهم تقبل، اللهم اقض حوائجهم، اللهم فرج همومهم، اللهم نفس كروبهم، واقض حوائجهم، واشفهم من كل مرض، واشف مرضاهم، وسهل لهم أمورهم، اللهم سهل لهم أمورهم، وفرج همومهم، لا تذرهم فردا وأنت خير الوارثين، لا تذرهم فردا وأنت خير الوارثين، هب لهم ذرية طيبة، هب لهم ذرية طيبة، وزوجات صالحات، وأزواجا صالحين، والخير والبركة، والرزق والصحة، والعافية والبركة والخير، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. اللهم بارك لهم، وارزق لهم الخير، والرزق والصحة والعافية، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات. angalia ze roho zahao, uwanike ze haja zahao, angalie masihu matukufu yanu, hele dzina kuu lahao, ze roho zahao, uwanike ze haja zahao. Wende uzidjuwe ya Rabbal Alamin. Kutsina mbendru ya bwanda yango zidjuwo. يسر لهم أمورهم، وفرج همومهم، ونفس كروبهم، واقض حوائجهم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ha utimizi wakati unu, ili redja utimizi ya pvasa inu, ngapvo ndrongoo muhimu raha mndru yedjenda yalaye tsahu, riwomboze dua, o mahala mndru yakantsi yapvo, apvasa inu, ngandzao mndru yadjane astaghfirullah, yi dépense 100 fois, na itso timu 100 fois. Ngamwendo vite fait, e masihu ya leo yanu apvasa, e mna wakati yabaki, mndru atsidjo lala, ye nafusi hada ya mndru, mndru adjo rate ya subuhi. Apvasa inu, wana ndrongoo djo wafanyapvo, ngodjano astaghfirullah. Reka ngawe na ze règles, reka kutsina ze règles, ngodjo djo ukentsi uombeze dua, uombeze uradi, kapvatsi hata mushkila. Utsizingaro mswahafu sha ngodjo usome ze aya za dua, ze Ayatul Kursi pia kapvatsi tabu. Numéro e mndru adjo ufanya pvasa mna muda baki, mndru yakentsi pvanu yali yambe astaghfirullah. Yitimu 100 fois, ngandzo utimizi 100 fois. Hauka mtrume haka utimizi ye 100 fois. Ili Mungu usamihe madhambi, ya ubulie za kheri na mariziki na kheri. Yo nde ya mwando astaghfirullah zindji. Ya pvili, ngandzao mndru yaswaliye mtrume Muhammad sallam. Hauka eka humswalia, Mungu ye hunika kheri na mariziki, utowa ze hamu ne ze soucis. Swaliya mtrume pvanu wakati yapvo, même 100 fois. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Yeka wakati nguwo ngodjo ndjeza, وعلى آله وصحبه وسلم. Yeka kapvatsi, tsomswalia mtrume omwisizoni, nge utsanganye وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Halafu omwisizoni eka ngotimizi nge wambe, اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yo numéro 2. Swaliya mtrume, kado zidjo timu 100 fois apvasa inu, e masihu ya Laylatul Qadri uhundre utukufu. Numéro 3. Buwa wo mswahafu, eka kutsina ze règles, buwa wo mswahafu, ubuwe surwa, usome mbapvi. Ili wandzishiwe uka husoma Qur'ani e masihu ya leo yanu. Buwa wo mswahafu, usome aya mbapvi. Tso buwa wo mswahafu, usome eka kutsina ze règles. Eka ngawe na ze règles zaho, tso soma ye surwa, waihifadhwi ho itswani, utsizingaro mswahafu. Eka kutsina ze règles, buwa wo mswahafu mbapvi, eka usahamba izo.